Kosonsi ne klemri pu asai le nangkeklemdetlo. Ante le kopi asai lo klempo ke? Tangka sika isi ta chingthang lokle. Lata isi tangka kevang avarsai lo. Nangphan klemri pu tangdetlo bo. Jongsi nang pini pen laso asai klembom lang pulote pini pen chekang nang. Choklo ante. Nang lemon juice kejor apinso chingki ke pute chekang. Nang final decision lalo pute chekak dang nang. Ne final decision lo. Ne sai ne chi-un ne. Kopisi kachingnek mur lo pu ho, phan tang than pon chom tha ho. La tangka bin ho pa. Pi atangka lo? Lake nang nephan nangkethan pare, ne methang ikeng ma charge pa tangka lo pa. Kosonsi nang chipadu atangka le ne chibi pu mati pu. Kopai la bin ho, mo itum kesung keboi ho nangrappo. Oi to lason pulote chok, bipo. Lapen pai, ne nangphan ison ahormu nangvanpi det. Kopi ahormu lo pu? Pai sandal. Nang sandal akeban chethon onglo. Pini pen la akimi le chethonlo. Kalang. Nang tangka chipadam nangne mati, akeban ta mesen nang mati do. Kosonlo poi, lang mesen ma? Nang melo. Kanji sandal ari kedak le chethondetpo ma pai. Lata ne chipaduk atangka pisi nangvanpilo. Iyo, korjang to sandal nangvanpi rong bo po. Thangthelo pai, chilon ulo. Selo ko non lom yang theklongle pin ke. Kalang ma, nom lom ke hem adung ta kulat ingpu ke, amatsi lo. Lapu pu chala dun-e de amatsi, vangvedetlo. Chok ko nang ke, long ini amat business mithusen lo. Memelo de ko, customer ke pupu dai si vetlo. Toko, limu alang glass bang pilok tha. Oi to, selam itu. Pathor tang ko de, tumi pot tumo silo ko. Oh, kalang ma to, to, selam po. Chinam ta nangli, samine nangphan pu kelun bang alima. Kalang lo. Ahut ta kelun un do. Kelun un ta pali lo nangli. Nangli se jumepik, nangli lunjir lok lok si neli karjuju lo non lom ke. Choro lo ke hai. Koson lo, limu alang ke, jun mesen lo ma? Ma pathor chet nanglang ma? Jun mesen lo, non si support do mesen lo ko. Oh, ake hai. Nangli neli lun si ringtone kebi bo. Bi nangkok lo tiko, nangli ta lunjir lagi lun ta paju meren mati. To, anam e ko-an pune. Choklo ke hai, nangpi nangne lo. Choi lo, ho ho, en ni, en ni ho. Choklo ke hai, nangpi nangne lo. Mo arni kaprek nangpi lo. Kalang ma. To tonte, lui khade. Oh, to chok. Choi lo ma ko, tangka de endundet ki hala aphan de. Lahai ke do nangpo tiko, business along ke apu atak ke. Ba ko, nang ta thekbom le he. Oi, nang laso pinso han chini ma yo? Kolo mati ho. Lahei yo, oi yo, ase arju mesen pi oi. Lahei lemon juice ke jor jor abang bo. Kalang lo, ne ex lo. Nang ex pulang de pi pulo nang chingki ke de. Machini pu lam arju de le oi, amat ne chingki ke de lo. Pi lam lo ma oi, ne han tang than chom tha. Aphrang pen pulo ne, lemon juice hai asai klemri pu, sitame apinso abang nangkroikredet, amat ne chingki nangne lo pu ko. Ba oi, kejok luta, amethang asai an kechoklem theklang, lason amonit han kechongthui ke kelun nai abang lo. Ne ta ne jirpi ne jirpo do, lapen ne po ne pai ta do, mo latum nangchinunde te, ne ko-an ne katherak nangji. Ba lahai lok si kamatha lo he. Ante nang sai keklem apinso ma kenangji, sai keklemkle pinso ma? Sai keklem apinso si nangpo ti oi, sitame asai abang aso asa kalidet nangpo. Mo ta matha noi, monit kethe keman ke aso asa keklem pensi kechengji. He oi, ningje re titiri. Lade le pinso kali, pinso ke dopik lang. To, to, nangning hanglo oi ante nangkethan pare re re lo. Choklo oi to. Kosonlo ko jirpo? Lemon season ta kejutlo jo, kopi asai lo choklem dunpo ke? Bujilang, ne ta ajat thekthedet lake. Pini pina asai si churi jo nangpo. Nephan thanpon tha ko, ne ta ajat thekthedetlo. Avelo ti ne ta la, ne punu alongsi kam cherap dunpo pulo, la fast food along. Kalang ma. Ne ta tangka chopangrumsi, hem adung malom, kulat asu asa chingpurong matik lo ko. Oh, chok ke lata, ne heno ne ke. Ba laso amonit non dobomlo ma ko jo. Irak chetha ko, nanglong ke juno pik thu bang tung chethan. Oh, nangli, la nangli pen neliphan nangkipu neli lamthe isi ba nangthak ma. Lapen la kulat kangpu ta sika isi ba nanglilong nanghang ma neli. Kali, junme junno alamsi ningje chot mati ko neke. Kijunme atum ta dopo, kijunno atum ta dopo. Nangli ladak lam soiret, nangli ke. Huri, lam soiret rik, nangliphan nangchini ma. Nangchini bo, ne komatlo chinilo. Nangchini pamelo, nangli juipong. Lam pangrum tap amonit lo. Hangpo ta kali sir. Ako ta, glass ibak semar tha ta. Oi to sir, selampo. Oh, nangli arji ding-olo ma, so sai klem nga. Ding-o na ke hai, non het thang lang. To ante nangli klem tha de. Oh, dam dam la. Oh, ta chot. Oh, mesenlo nangli. Angpudun thek pot laso kola. Ili Karbi atum ta, sonsi, ingpudun bom nangpo. Oh, kalang lo ke. Mesenlo ko. Kan ho nam ke. Ingkoi lo ke. Oh, la-an ke angtang ke abdi ke hai ho. Neli long ta. Choklo ke hai. Mo arni kaprek nangthek kai-iklo. Kalang ma. Penap dui po na? Kadui ke. Isi ko ning oi thura lo. Te penap neli tekang ting ne bup ta nang na ham de no de. Oh, chokye ke hai. Ining kehang keklem asai ke he. Nangli nangli aklong si klem nangji. Ai tara nang hang ke, ai ting nek hing ya. De, nangning chibi na. Chohoi lo oi nang Mukrang photo le lang aret ke. Langle oi. Langle tha, lasi phone along e photo si rik thip lo. E oi, ahokpet ta ne laso pinso aning dokpik ti oi. Kalang ma, ning dokpik pulote chipupur se no mati oi. Het oi, ne ke-an kelang no le mo ke nang reject det apotlo. Nangning arlo le chibi ver no oi. Mo labang kaprek arloso pachingki det na. Het oi nang ta, ne ke chingki haihe ho. Herak do. Choklo ante, nangning arlo le chibi ver no, dak kejui dam ma jui damde ma ho. Dak lomlo ma oi kejui damji ke. Dak lomlo ti oi, nangdunji ma nangdunde ma. Dai te. Dak. La Mukrang bo jo oi. Nang la photo lang re titi bang he oi, ta he chingki dun si nang dak. He oi dun haihe. He oi chingki dun si nang. He oi, ta he oi, kali te nang ne jirpi kali. He oi dun haihe. Ta he oi. Oi ik, thalang te. Oh, kopilo ne ha? Oi ik, nang hala lun kelun dunver bang kali ma, nang si jumepik ti ik. Lapu ne jirpi ta nang big friend no. Kalang ma. Choro lo. Nang karjupi apa? Ik ante nangli pen photo isi en longji ma. Wai te ang ta. Oi bang haihe. Wai te o. Bang haihe. Wai te o. Chepachet tha ti o. Choklo. Chepachet tha o. Oi, nang number nangpi tha te. Ne number he? Damthulang te de ik. Oh, ta. Oi, nang ta number ta hangtap aret ma. Hangtap te lo ti oi, photo an e chituli dun longlo bo. Lake lake ingnek hing an ke dolo. Kosonlo po pini ke, nang ma nangne? Nang ke nangpai. Sita non ke limu abotor ta kijutlo. Lapen isi kematha do tipai. Pilo po kamatha ke? Kulat si kangpupo pulo tipai. Nang kamatha ta mesenlo. Sita tangka ong-e choji bo po. Mo achiklo an ke dorchitpo pai. Kelang ma lason pute mesenlo. Lasi la tangka le nangpipi mekan. Oi to. Kosonlo laho, ne laso photo post det non ma. Het mo ke nangarju phre ajatlo. Friend request send langlangpo. Hi pu tokdet noi ma laho. Ajat sita message pi langlangpo. Kopi pen ne kematha ison alam do ti. Kopi alam lo? Mukrang, nangning oideri, ne nangphan ning nangdokpik ti. Mirdan, nang nangseng alam ke nangchethandetlo. Sita ne kaphere so do ti. Kopi alam lo nang kaphere ke? Alam abang ke ne keklem kedam asai anta nang nangchinidunlo mati. Lasi laso alam pen ne nangphan patherak ingtungte. Chinilo, nang keklem kedam asai do anta. Ne therakre. Nang lamthe ahoklo ma? Ahoklo. Ning aklong pensi seng nangkehanglo. Ne ta lo nangphan. Pirthe kesung keboi do-an sitame ne nangchiraidunverpo, nangchinghonverpo. Nephan kehang damlo. Chingkidun pame kanot. Chingki hai ho neke. Chingki hai hi nangnelo, neke kehang damlo. Thelang ho. Oh, nangli bo. Ansi juice nang mangchen lo ma? Ta ta, ni ta. Oh, kali, okay, hai. Ante puitha, pini pui pu ma. Oh, alam abang ke. To, puitha, pitong pui ne ho. Ik nang daksi dokok ma, neke hapu malom si nangri dam arat lo. Oh, daksi do. Pui no, pini pui kiji bo. Ik, tumi pen nang nangthan bom apinso lo. Eh, kalang ma. Pu alangliphan chini ke. Alam abang ke lalo ke hai. Lapu nangli ingjir pen nelitum ning chehanglo. Amatsi lasi nangliphan nangkethan pensi vang. Kosonsi nang lason matha hailo? Nang inut limu alang chojor chot amonit le, ningjir pen chepachor longpo pu nangning matha hailo. Nangli jongsi nangkroidunde pulote neli chingki kedetpo. Ai, matha itlo ma pima ho. Matha nangne. Nangliphan sonson mehai kelong ke neli ning chingsampiklo. Bong, nang echet ta mathari ne nangchedondunlo. Choro lo ke hai. Ke hai kalilo. Ongsar pule nanghang ma pini pen ke. Oi to ongsar. Lapu chingki chotpo ma. Mate, lamthe isi bak ke nangbidu nangji ba. Oh, hem damsi chingvai dampo. Kalang ma, son pute chok. Koson lo bong te? Nang aling lo ik, neke nang kopi ma kemathalo. Are, Mukrang, nang bo, kosonlo birta ke mesen lang bo? Oh, ne ma, mesen lang, ante nang ke? Ne ta mesen lang. Non ke dak si chongdat dun ma? Oh, lapu le jo. Ipi hormu ma van nang nangthan dun non. Oi to. Oh, lapu pen chepachini tha jo. Kardom. Kardom. Oh, lapu ke neli hem aso jo. Okay, lapu ke ne jirpi lo. Oh. Chupe nangthan, ya bang he. Kopu lang jo. Lapu alang ke aphrang ne Dimu alang chojor dun pen support dun amat tangka cheparong si la kulat chingpu dale. Kalang ma. Mesen lo ante, nang kopai lo. Do than te ne dam thulang. Nang thom tame de. Lahenlo, ajat asai choklemji sita therak nangne, lapen klem paju nangji. Ningding nangji, lapen kethe keding atum pen bidi suri ta arjupon bom nangji. Lasi ili Karbi atum ta business ahin ansose paprang dun nangji. Kardom. Ne ke matha kechokche ajoine lo. Pini arni ne lason phonangkoklo.